Ededergang gabucche joda, Ededergang Suluani ponjayedor arhani gocche ekkan temmang bidi jeye Machmara Sub Zonal Office-or conference hall-ot gelode sunibar 19 July tarigot. Ek Hoda Ek Joda nang dinei gabucche joda je gottal Tripura rejjot campaign sol gocche, sei Ek Hoda Ek Joda mottoganore mujunge ragei ei temmangan arhani gora oi. Tripura rejjot Changmagunor hoda ekkan odo. Ar sei hodagan jate potti Changmagunor idu lungoi, sei hojoli gora oi adam harbariguno idu. Temmangan Ededergang Suluani bamor bijogoi tebo ei harone. 51bo adam harbari, 500 sagala harbari ar Suluani harbarigunor tubonit loge bek Changma joda ar clubor mukpattiguneyo somar bottonni ei temmangot. Iruk oktot Changmagunor je obosta, nitto hoboro padat dega jai nanan bojong hamot dhora porode. Sei bisoyani temmangot bej guri tulo para gora oi. Jokke jokke Bangladejor Changmagunor ugure akromon ar harap hissu oi, sokke tarar piregan nijor mone guri Bharodor Changmagune ro tulon ar nanan babodor bolabol ditan. Halik ikku hitte sei Bharodor Changmagun Bangladejor Changmagunor hal hada oi utton. Mizoram rejjottun Bangladeshigunore dabei dena ghotona, Tripura rejjottun Bangladeshi Changmagunore dabei dena ghotona hitte or? Dago hoda age, sok han ok, hintu dej han no ok. Halik Bangladeshi Changmagunor dej han or, je harone hono rejjot thai no padon. Tomar hachchek bodolei no parile judo jade do dei no paron. Nijo jador manuje porjonto dei no patton. Tomar dej sulor je hachchek, tui ei group, mui ei group, siyen ikku Bharodor Changmagunoro ho doccho. Facebook-ot tomar poidene hissu legile, comment-ot lega doro ede JJS-ottun tenga heye ba UPDF-ottun tenga heye. Seni hobar age nijor akkulani ekka sana goroj age. Goda Bharodor manujore JSS ar UPDF-kune tenga dedon nahi je tara hissu hole ei group-ottun tenga heyon hode. Tomar tenga poijeloi Bharodor Changmagune jinghani gongadon nahi? Tripurat samajik bebosta ettoman doromoro, ikku su subile adam harbari hobor pai. Jene Ededergangot ikkuttun duri hono Bangladeshore jaga de no obo. Sibe jedokke sodor odo sat. Bangladeshigunore nijor babi hi pelak Bharodor Changmagune? Siyen olode Bangladeshi nang holelak, Jarbo group nang holelak. Comment-ot dega jai, Changma bade hi judo jat no ejodon nahi? 100 bar ejodon. Halik toma dokke bundukkoi dora no hadon, manuj more pelade dora no hadon. Gome tele hare honna bindai? Tumi binda dorotte bagigunore. Sene ecche tomar ei durdosa. Bangladeshi Changmagunor belai hi uddog loye suni so gabucche joda press conference-an. Amar iyot ekkan jodo bode guri temmang oye, ami Suluani under-e, amar Ededergang Suluani under-e judukkani, judukkun club agon, loge sagalattun dhuri arombo gurinei adam ponchayet bekkun ar jigun somajsebi, somaj ham gom pan, sigunore ami iyot involve gocche. Ekka agedi amar se temmangan jodo bode guri gujuri jeyegoi. Te ami se temmang gujuri janar pore ecche ami aro iyot press conference gurir. Ei press conference gorana amar main point olakke ek number. Ami bortoman hobor pei amar je issue, ami sen, ami hobor pei ama pire ami senotte ami jigunotte ami hosto per, jigune amare, jigunotte ami bodnam gora her, jigune amar ugure angol tuli jen pai hodon, ei sigunore ami hoyekkan barta dibar sei. Number one olode tumi idugor jaguluk, sidugor jaguluk idu amare sajure no dugi, tomar pire tumi sidu saguri goro, tumi sidu dole thago, ami sense tomar hi hoide hacchekkani idu amare sajure no dugi, tomatte amar idu thade hosto oi, iben olode amar idu, tomar idu amar ek number hi hoide hojoli. Te 2 nombor, ebarottun dhori tomar sidugo manuj judi idu hono bijire jinissoi dhora poron dide oi, ami tara ugure, Tripura Rajyo Changma Gabucche Joda toma ugure hono ekkan pora podokkep nejebo. Ami no sebong sibe hon dolo manuj, huttun ami sini hobor no pei. Ekjon jat ijebe tumi idu sidikken gom noi jinissoi dhora pele amar idu amar ijjot jai, onno jade amare angul tuli jemba ode juban. Sene ami tomare hor ibeni tumi bondo goro, nole ami jode bode ami action nejebong. 3 nombor, idugor Changma gunore toma dokken dibak guribar chesta no gocchogi. Hitte ami idu dole agi, dole thebar se, mujungo dinot ami dole thebong, egottor thebong. Se somaj idu dokke dibak, tin bak, ei dol, o dol ama idu sidikken nei. Ami jidu Tripura rajyo jidu Changma agi, Bharodot ami bekkun ek loge agi, ami ek hodai, ek jodai agi, tene ama program ano amar ek hodai, ek jodai. Ami dole agi idu, ecche tomar se bojong sijje sottalo idu amare bele no dogi, amare sajure no dogi, en ibeno tomar idu ami hor, tumi ibeniyo gorana bondo goro, nole ama gabucche jodattun jode bode guri podokkep neja obo. 4 number, judi hono jone idugor manjo nang dinei, ajkal ei Facebook-ot fake ID banenei nanan dhoronor nanan jonore gobabi goro, ar ama sidugo manuchunore tumi humki do, nanan jonore gobabi goro, ar ama sidugo manuchunore tumi humki do, nanakkan gurinei ei seniyo tumi oti sottor bondo goro, ar nole ami sigun prosason adot loinei tomare dhorode ami baddo obong, ami sekke huri pelebongoi amar jat bei gurinei. 5 nombor amar ei press conference goranar udij, odok din ami juro guri agi, te senno mone no goccho je ami durbol. Ei jole ami odok din tomare ami jat bei, side gurinei hoyodi hoj peinei ami tomare hissu no hoi, ami tomare sahajjo guri, te siyani mone no goccho je ami durbol. Hintu degitte ikkunu tomar je obosta hacche, senotte ami nijor jat bei oleyo ami ecche toma ugure ami ei hodani hoi per. Sene tumi hojoli ragebong, tumi soro, dole thago. Ar ami je hodani ecche hor, tumi jodi mone goro de ibeni warning, warning-o mone guri no jei paro, hitte tomar ami se hamanit ami support no guri, ami gabucche joda madi udibo, sen tomare ami ruge batte jenge jenge ami pot jigire jen gora lage ami sen guribong. Senotte iben ecche ami je jeni holong, tumi ibeni judi tumi warning mone gorode, warning mone guri paro, ar hojoli judi mone gorode, hojoli mone guri paro. Ei uddur hoine ami tomar idu ei battagan jok, ei hoda suni tumi sidu egottor o, gome.